Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lbesbusa neɣ agaṭu s uwren s lmandari. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Atay tetteffeɣ-d lbesbusa ay acki-tt, xedmeɣ-as lmandari, lqareṣ. Tetteffeɣ-d, nniɣ-d, Allah ibarek. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad nɛeddi qbel ad nexdem ccerbet. Dagi sɛiɣ lkas n sskeṛ. Ad ṭṭfeɣ toujours lkas-nni, ad xedmeɣ nnefṣ n lqareṣ. Ad s-rnuɣ nnefṣ nniḍen d ljus d'orange. Ad nezwir i ccerbet i wakken ad tt-nerr de côté, ad tismiḍ. Akken twalam, dagi ṭṭfeɣ-d lkas, la même mesure toujours. Xedmeɣ nnefṣ d ljus n lqareṣ, le jus de citron. Nnefṣ-nni nniḍen, rniɣ-as le jus d'orange. Ataya smireɣ sufella n sskeṛ-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ lkas n waman. Toujours d lkas-nni, ddmeɣ-d aman robinet. Ad t-id-rnuɣ ɣer sskeṛ-nni akked d le jus d'orange, d le jus de citron. Ad t-nerwi ad yefsi sskeṛ-nni, ad s-necɛel i lgaz, ad t-neǧǧ akkenni mi d-yerkem, ad s-neḥseb akkenni waḥed 5 dqayeq. Ad tessexsimt, ad t-teǧǧemt, ilaq ad yismiḍ. Alamma semmeḍ, ad tismiḍ ccerbet-nni. Ha-t-ay dagini, ṭṭfeɣ-d snat tmandariyin. Voilà, ad tent-gezmeɣ akkagini ɣef rebɛa neɣ ɣef xemsa. Ad tent-terremt ar daxel le blender, dagini ur teḥwaǧemt ara abatteur. Ata akka tettwalim, gezmemt-tt akkagini, ur s-kessewt ara la peau-nni. Ha-t-ay, ad t-tgezmemt, ad t-terremt ar daxel le blender. Neɣ ma ur tesɛam ara blender, tzemrem ad txedmem kullec s le bras mixeur. Ha-t-ay akka tettwalim. Ad t-gezmeɣ, ad t-rreɣ akk ar daxel. Nniɣ tteffeɣ-d lbesbusa ay acki-tt. Dagini ceɛleɣ-as déjà i lfur i wakken ad yeḥmu ar 180, à 180. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ sskeṛ. Voilà, ṭṭfeɣ kan yiwet la mesure, dagini sneqseɣ-as. Voilà, ur teččaremt ara d sskeṛ, axaṭer ccerbet-nni tesɛa sskeṛ, sneqsewt-as sskeṛ. Dagini ur ččureɣ ara lkas-nni. Ha-t-ay akka twalam. Dagini yella à peu près 114, tzemrem ad s-txedmem alamma d 100 grammes n sskeṛ. Xedmeɣ-d s lkila, u en même temps xedmeɣ-awen-id s lmizan. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ tlata tmellalin, akka tettwalim. Ha-t-ay txedmem kullec ar daxel le blender-agi, ur ttruẓut ara aqerru-nwen. Ha-t-ay ad d-yerwi dqiqa, akkagi ur tettɛeggazem ara dqiqa ad tt-id-teswejdem. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ zzit. Alors, ur ttččarut ara daɣenni lkas. Ad iɛeddi i nnefṣ. Ha-t-ay akka tettwalim daɣen ad wen-id-ṭṭfeɣ s lmizan. Ha-t-ay dagini d zzit. Ha-t-an à peu près ad d-nini 130 akkenni millilitres n zzit. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ le jus d'orange akka twalam. Ad s-rnuɣ sin n lkisan n uwren, dagini d awren-nni moyen. Ha-t-ay xedmeɣ-as yiwen n lkas, ad s-rnuɣ wayeḍ nniḍen. Iwakken ad twalim daɣni s les grammes. Ha-t-ay ad d-rnuɣ lkas nniḍen. Ha-t-ay, alors nekkini xedmeɣ-as dagini sin n lkisan n uwren. À peu près 350 grammes n uwren. Ad s-rnuɣ dagini tacekkart-nni la levure chimique n 11 igrammen, akka tettwalim, de 11 grammes. Ha-t-ay dagini tura ad ɣelqeɣ, ad t-rreɣ ad d-yeẓḍ, ad d-yeẓḍ kullec. Ma ur tesɛam ara le blender, nniɣ-d ad txedmem kullec ar daxel usaladier, ad teṭṭfem le bras mixeur, ad teẓḍem kullec s le bras mixeur. Ha-t-ay dagini ad t-rwiɣ i wakken ad d-ixleḍ mliḥ. Ad tceɛlemt le blender-nkent, ad t-tessexsayemt akkagini i wakken ad yerwi mliḥ, axaṭer imi d awren, quand même, ẓẓay ciṭuḥ, dayem akka ad t-ssexsiɣ, ad t-ceɛleɣ. Ha-t-ay, lemma twalamt yeẓḍa bien, ad t-id-tellimt ad twalimt. Ma twalamt lmandarin-nni dayen teẓḍa mliḥ, akken ad d-iniɣ waḥed 3 minutes. 3 minutes, dagi ṭṭfeɣ-d le plat-inu. Xemmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n lfarina, akken ur ɣ-ittenṭaḍ ara ugaṭu-nneɣ. Lmul-agi ad yesɛu à peu près 22 centimètres. Ha-t-ay, nniɣ-d ceɛleɣ-as déjà i lfur à 180. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad kkseɣ, ad smireɣ la pâte-nni-inu ar daxel n lmul. Walakin i tettwalim la pâte teffeɣ-d, Allah ibarek, amek i tettfeḥfiḥ. Lmandari, ččina, ha-t-ay akka i tettwalim. Ha-t-ay mi t-id-smareɣ akk akkagini, ad plaṣiɣ le plateau-nneɣ ɣer lfur, akken i nniɣ-d ar 180, à 180 degrés, alamma twalam sufella yuɣal-d d azeggaɣ. Mi twalam dayen yewwa, yuɣal d azeggaɣ, ad t-id-tekksem. Ha-t-ay nekkini awren i xedmeɣ, d la semoule moyenne. Ha-t-ay dagini anda i yewwa, et à peu près 30 minutes à 35 minutes, ça dépend les fours-nkent. Mi twalamt akkagini izeggaɣ, ad t-id-tekksemt, yetteffeɣ-d d axfifan. Waliwet, Allah ibarek. Ccerbat-nni tella déjà semmḍet, jamais ad tesmiremt ccerbat-nni teḥma, agaṭu yeḥma. Dagini ad ṭṭfeɣ un cure-dent, ad xedmeɣ akk akka, ad xedmeɣ akk akka tixmuǧiwin, i wakken imi ad smireɣ ccerbat-nni ad tekcem ar daxel, ad isew bien ugaṭu-nneɣ. Ha-t-ay akka i tettwalim ccerbat-nni d tasemmaḍt. Ad ɛeddiɣ ad seqqiɣ s-yes. Ha-t-ay dagi xemmemt-as akk la quantité-nni i d-txedmemt. Smiremt-as-tt irkelli, teǧǧemt-tt ad tessew alamma semmḍet ara tt-id-gezmem. Nniɣ-d tetteffeɣ-d lbesbusa neɣ agaṭu n wuren, yetteffeɣ-d, Allah ibarek, d aẓidan, d axfifan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nekkini ad tt-ǧǧeɣ alamma teswa, et ensuite ad tt-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-teffeɣ daxel. Après la décoration, xedmut-as ayen i wen-yehwan. Sufella la décoration, xedmut, décoriwt akken i wen-yehwa. Voilà, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Nekkini la décoration xedmeɣ-tt kan akkenni simple, xedmeɣ-as akk ɣef leryaf les amandes, rniɣ-as i tlemmast ciṭuḥ n lmandari. La décoration xedmut ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ha-t-an amek i d-teffeɣ, nniɣ teffeɣ-d lbesbusa, ay acki-tt, teswa, d taxfifant. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-ay, ad wen-id-gezmeɣ une petite part, ad twalim amek i d-teffeɣ. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.